ani bwsano sungno ete khaimani bagwi ang kaisa bai dongwi ang affair khaikya affair bisingo tabuk ani bwsaino borok sahare sibani song sahare ano tabuk domki somkiri tongo borok khana phainai phaiye borok ano kaisa ete khaipenai ang baga ang tabuk honi jora kiriwi tongo ang tabuk belai khena kirima jaja tai khana bo ang kiriwi tongo ang saijungse ang bwsamang ite ang tongwi tongo Jengoro Young Tripura Association Pachingti Khaike Khoroksa Bwrwi Belaino Birmano Klaijabo Boni Thanai Bosoro Bini Bwsai Bono Yakariro Bini Khoroknai Bwsa Tongo Je School of Poritong Khoroksa Class 11 te Khoroksa Class 7 of Poritong Modumali de Burma te Bwsai Rotindro de Burma Borok Khorokni 2008 bisiwo kaham krung kaijak lai nokung khalaiei Bwsa botei Khorokni inglaikha Haikeno bisi thango bisi phayo Bwsa botei rok botorbaikha bisi kwbang mani yagulo Eba lai thanglai bisirongni simi hingke borokni nokkungo hor nangmani koktuma hiksai konini bisingo salburung walai suklai kaklai lia thaklai lia salchaka bihik modumali de bormano nokni riklai ro hormani koktuma obo haikeno 2025 bisiwa keno Bwsai Rotindro de Burma Kubuni Bwrwi haike Khumulwngo amjani depta parani Sholendro de Burmani bwsajak Sibani de Burma bai hamjaklai tonglaikhya hinai khanamani koktuma rutukte naite 2026 BC phai thangka 2026 BC ni 28 January salo saiman laikha Bwsai Rotindro de Burma Sibani de Burma bai knikhe Khumulwngo Bara nok tongi tonglaikha hinai akok to mano manei Bihik modumali de Burma Bwsa khorokni no Talangwi Bwsai no rotogwi Sibani de Burma ni nogo thangai kok salaimani koktuma saisung phan manjaya tabuk kebun thani chuba chu manjaya greichu gyanu khungja bukhung modumali de Burma patimungni koktuma no manei kaisa NGO Young Tripura Association ni takuk bukhokjong chubanani yapri selaikha hakeno Young Tripura Association ni chuba mungbai 25 July 2026 sa salo Radhapur PSO thangai Bwsai Rotindro de Burmani mungoi case FIR khlaimani koktuma FIR khlaimani koktuma no manei Bwsai Rotindro de Burma Bihik modumali no sikri horka hor kuthuk 10:30 PM jorao Bihik modumali no sikri hormani koktuma PSO thangai case withdraw khlaidi hinai sajangmani koktuma Rotindro de Burma tabukni Bwrwi bai tongmani Sibani de Burma songborok palkhi sigro hormani koktuma bukhung modumali ni nogo thangai attack khlainani thangnani hinai samani koktuma aborongno kirijagoi bukhung modumali tabuk on camera lokorongni bwskango hor kuthuk jorao chobacho sanjaka ano choba badi hinai bukhung modumali ni kami ingkha Mongol Chaudhary Para Post Office North Moharanipur PS Teliamura Fajisung bukhung modumali ni khoktei kisa kok khanai nalene patimungno kitingai yagola hakeno Young Tripura Association ni takhuk bukhuk jongni khoktibo jeng kisa kok khanai nalene patimungno kitingai ang tabu kaisa saklai mong ang kaisa ani bai dongwi ang kaisa case ma khlaikya affair ma khlaikya ga honi phairo ang kaisa Sibani de Burma songnu khungo kaisa tam hinai ajagawo bufani mungai soilen borokni borok ani bwsano sungno ete khaimani bagwi ang kaisa bai dongwi ang affair khaikya affair bisingo tabuk ani bwsaino borok sahare Sibani song sahare ano tabuk domki somkiri tongo borok khana phainai phaiye borok ano kaisa ete khaipenai ang baga ang tabuk honi jora kiriwi tongo ang tabuk belai khena kirima jaja tai khana bo ang kiriwi tongo ang saijungse ang bwsamang ite ang tongwi tongo tai ang kisa help khaibai di ang belai khena kiriwi tongo ang belai khena kirima jawi tongo ani bwsamang ite ang abani bagui na ang bai dongwi ani nukhung bai mani bagui ang bai dongwi ta ani bwsano bumani bagui ang abani bagui ang case ma khlaikya ang affair ma khlaikya Jengoro Young Tripura Association Pachingti Khaike Khoroksa Bwrwi Belaino Birmano Klaijabo Boni Thanai Bosoro Bini Bwsai Bono Yakariro Bini Khoroknai Bwsa Tongo Je School of Poritong Khoroksa Class 11 te Khoroksa Class 7 of Poritong Khorokna belai student kaham Hapono Bwsai Kubun Bwrwi Kubun yagolo boroni je jaga sampoti tongmani even nini rubber bagano beba phalea brini saka ma khorcho khaireka plus borong nok ni reklai rekha Bihikno nok ni reklai rekha bosarong no bo khel khailia aboni yagolo hungkangke boro aje chela bo abri ban tongna ni chengkha yagolo je family ro o je complainant je chini je birman ganang bwrwi bo bini bwsaboti rong tui krangsa jago bara ma tongkha yagolo borong no khoroksa borok call khai horo khorsa non borok call khai horo bin bwsai omte hai jaga omte phona bai tong
boro thangka bwsai no thare bwsa khorok no ki bo thangka bwsai no thare je ni amte hai je condition boro no khiklai toni rekha je bini bwsai no bujokna ni plus abri ni family rok no bo bujokna na bri no bo bujokna ni je boro kaham ke boro no bujogi achala no bujogi horthum boro ni je relation no sabai thum o charai rok ni mukhang nai phanok ni thangka salai thangmani se boro sa teba mar jao bri ni o je tabuk second ni je bri extra marital affair tongai tongnai je abri se bini abri plus bini je buma bini je bufa ni ta bibi bahano bro jotto miliyo bri no bunan jengkha bufa segang pila phai bri ni richiri ro richir mane yagolo tam khaikya hanke je borok je bibi bahano ro bo je richir nai boni bo mongka Shoilendra Deborma je baki bibi bahano ro phai bu phai nai kha Shivani Deborma Shriti Deborma Mongeshwari Deborma boro bebak mililai abono bunani jengkha nini abrine bunani jengkha a jorao o charai rok thangai je bwsa khorok ni tongnai mana khaima jorao tam khaikya je Shoilendra Deborma o je brini bufa a charai ni bokhorok phateri ri rekha latha baikya tobi thei chachar ro pura aboni yagolo bono lunga sakani khiklai nakha lunga tola wa kapla hanke a jorao ni buma kono mote khe yak rom slap mara khabono oboni yagolo ta mangkha hanke je bwsajak tongnai 12 bochor bono phan piyogli ya bono aso marke buka je bwsajak lengti ni thaka kono mote buma khorok ni bwsano romai khapromkha kharmani jota khibi khapang borong jota botabu aro manano so khapromani yagolo ta mangkha hanke nini tom bai boro refri phai tom bai refri khorsa chala tong Sagor Deborma ro involve a Sagor Deborma bufan bu Mongol Deborma pho je bo tom bai refri ga chala ni bukha bumani yagolo kono mote ke kaisa auto phaise bor bachisu a auto boro kherang bar hospital bon tlang thangka so amte haike chini society om se hamya level choli tongo je ase ke ni torture ni khorok nei charai no ase level ko torture khorsa bari no ri ro chiri bui tu horo abo to acceptable lagi sabon amte crime chin society wa acceptable abon bagai chung obri no chubana ni bagai tamne ke constant boro ni saka threat ba phai to je o boro ro je bunai ro boro no threat khor tongo je no ro ani area o tongo no ro ani area o tong dor bele barai tong te kamo threat chin or recordings ro tongo evidences ro tongo so abon against ro tini chung action nana ni bagai phai mane oro FIR khane ba FIR receiving kha bas kama investigation nang nai e dari phapanological pre tongnai ro boro rom jak nai